Chamba. Galing, galing. Galing, chamba. Your turn na. Nagkagwal. Sige, pwede yan. Usog mo pa. Go, go. Tulak mo. Uy. Ano tulak mo? Sige, tulak mo. Ay, sorry. Ah. Ito, hindi yan. Tulak mo lang. Tulak mo. Hurry up. Dito ako kuha. Hurry up. Ako para kay Champ. Ito ka, Champ. Hindi na kaya. Parang dalawan kami. Sino? Akin na! Dandan lang. Dandan lang, oh. Hindi ganyan, baliktad. Baliktad. Oy, baliktad! Pag ganun, pag ganun. Daddy. Wait lang. Hoy, my turn! Sige. Kita pa. Hmm? No, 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 no. No. Yun. Nako. Chop, chop. Your turn na. Saan? Ito. Sige. Ito. Champ, ito. Ito. Di ba? Ito. Oh, di ba? Sa pinakatas. Next. Jump. Ito. Ito, Champ, Ito, Champ. Ito na sa kitchen. Ito na kitchen. Bakit ayaw namin dyan? Dito kami, Champ. Jump. 18. Dito, Champ. Dandan lang, Champ. Dandan lang. Galing ah. Talo si Champ. Kasi paano yung kulit ng isang mong kamay eh.